Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer la revue de presse n wass-akini n lḥedd, 20 cutamber 2020, anda awen-id-nawi d acu les grands titres, la presse sportive, neɣ taɣamsa n waddal, nehder iḍelli, ilaq ad nehder s tmaziɣt. D acu i d-wwin ass-akini ineɣmasen, imeɣnasen d yineɣmasen i ixeddmen ɣur-sen. Akka tettwalim, xir-awen-id compétition, akken nwulef, akked yeɛni le buteur, akka i tettwalim dagi. Ma tebɣam ad nebdut s compétition avec le jeu de mots i d-ixdem compétition, la JSK passe la deuxième vitesse. Mazal la troisième, la quatrième, la cinquième. Mi uqet ur neẓri ara. Donc, akka tettwalim dakini, ɣef le stage n Mustɣan mi yebdan iḍelli, lḥaqiqa ad yebdu ass-agi s wudem unṣib di Mustɣanem, le stage n la JSK. Akka tettwalim sufella ukersi d aqdim, ur d-serseɣ imeɣnasen akini. Akka tettwalim, donc, hedren-d surtout ɣef le cas n Regyeb. Regyeb mazal-it di Lezzayer, ɛla ḥsab compétition. U Laṭrec Ɛebdellah, i f-id-hedren iḍelli les réseaux sociaux, la JSK, am d iḍelli tameddit, ulac acu i d-yeffɣen, ma yella dɣa yestenya neɣ xaṭi, ad yili yestenya, d acu, ur t-id-annonsin ara, à cause balak du déplacement, ṣḥab la communication, ɣer Mustɣanem. Donc, Laṭrec yestenya sin iseggasen à la JSK. D acu i d-wwin, les développements i d-wwin dakini, c'est la une nationale. D acu i d-wwin, wwin ɣef Laṭrec, akka tettwalim dakini, s'est engagé pour 2 ans. Yenna-d belli j'ai choisi la JSK pour son challenge sportif. Ad yili niqal iruḥ yelɛeb, yetturar di yiwet terbaɛt i d-yezgan di la Turquie. Umbeɛd yebluki dakini di tmurt. Alors, au lieu de perdre son temps neɣ amek, ɛla ḥsab akken t-id-ḥkan imeɣnasen akini, iɣmisen akini, ɛla ḥsab akken t-id-ḥkan, donc, il préfère s'engager avec la JSK, xas, yeɛni, le manager-ines, Ayt Muhub, neɣ Ben Muhub, i tettwalim akka dakini, yenna-d aṭas n wid i t-id-iḍelben bac ad yurar deg unat, ad yurar akk yid-sen. Taggara ixeyyer la JSK bac ad yurar ɣur-s. Dakini yenna-d Ɛibud, on n'a pas les moyens de l'USMA pour affréter un avion. C'est pour ça, Zelfani, Fexri, Daraji, Ṭubal, akka tettwalim dakini, mazal-iten blokin di Tunes. Ɛagib yeqqim dima di Lezzayer, ur iruḥ ara. Voilà, Buleḥya ad yaweḍ i taggara n wayyur akini. Duvernay a obtenu son visa. Donc, aṭas les informations i d-yewwi ass-akini, compétition ɣef la JSK. Dagi yewwi-d ɣef, amek i s-qqaren, le deuxième stage i yebdan di Mustɣanem akka ɣef teɣzi n 12 wussan. U Karuf yewwi-d awal iḍelli, nexdem-awen-id un extrait, deux extraits, ɣef ayen d-yenna di ṛṛadyu n JSK, anda d-yenna ilaq les supporters ad ilin yid-neɣ, ma ulac les supporters yid-neɣ, ur nrebbeḥ ara, mais ma llan garanti ad nerbeḥ, i t-id-yenna Mass Karuf i d-tettwalim akka dakini. Voilà, donc, d wakini d l'essentiel de les informations yeɛnan la JSK i d-yewwi compétition. Ttwaliɣ daki Salim Amaziɣ, azul, azul, Salim. Voilà, zemreɣ ad wen-in-rreɣ akkagi, parce que yeṭṭef le micro-yakini, ad uqmeɣ. Donc, akka tettwalim dakini, uya le buteur yewwi-d ɣef Laṭrec yestenyan ɣer la JSK, u ɛla ḥsab akka i d-yenna, i d-yewwi le buteur, Laṭrec yenna-yas, la JSK, c'est un tremplin pour l'Europe, syaki ara yeṭṭinneg l'Europe, ɛla ḥsab akka t-id-yenna. Donc, wiki d iɣeblan, wwin-d ɣef iɣeblan le Mouloudia, akka tettwalim dakini. Mais pour le moment, nettawi-d kan nekkni ɣef wayen yeɛnan la JSK. Donc, les Kabyles entrent dans le vif du sujet, akka tettwalim dakini. C'est le stage-nni i d-yettilin di Mustɣanem. Donc, ass-agi, normalement, officiellement, zemren ad uɣalent akk temliliyin ɣer, zemrent ad uɣalent ɣer les entraînements. D acu, à huis clos, toujours à huis clos, pour des raisons sanitaires. Akka tettwalim, Mebarki yewwi-d awal iḍelli akked Karouf, akked docteur Jejwa di radio n JSK, yenna-d: nous avons une équipe jeune. Ayyub, ma ad yerzu azekka ar Mustɣanem, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur. Ma neqqel-d ɣer Abdallah Latrache, voilà, il va passer normalement la visite médicale-ines ass-akini, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur. U yenna-d belli c'est une fierté de porter le maillot de la JSK, la JSK, une passerelle pour l'Europe. Dakini wwin-d ɣef Ben Cherifa, Ben Cherifa akked la direction ont convenu de se revoir cette semaine bac ad frun tamsalt i sɛan akk gar-asen. U dakini wwin-d ɣef ayen d-yewwi Karouf, Murad Karouf, asleɣmay n la JSK, i d-iban, iban-aɣ-id am wakken yeɛya i lweḍɛiyya-agi i yella akka, anda d netta yettqabalen kullec, ttrajun ad d-yuɣal Zelfani, ad d-yuɣal di Tunes. Lweqt ideg netta, d netta i ixeddmen kullec weḥd-s, yettqabal-it, yenna-d nekkini tura nessaweḍ anda c'est le système de jeu anwa ara xedmen, tura ma le système ara ixedmen netta, c'est pas lui l'entraîneur en chef, ma yella d le système n Zelfani, awit-d Zelfani. Ma teslam-as-id i la vidéo i wen-id-nesɛedda, u diɣen di radio n Tizi Uzzu, yenna-d Karouf belli ilaq tura ad d-ibin akka gar yumayen ar tlata, ilaq ad d-yaweḍ Zelfani, ma ur d-yewwiḍ ara, yeḍleb, donc yecreḍ neɣ yeḍleb, neɣ yeẓra ma yecreḍ neɣ yeḍleb, lmuhim netta, tamsalt-akini tqelleq-it, ilaq win ara t-iɛiwnen, ur yezmir ara ad iqabel kullec weḥd-s, d'autant plus c'est un entraîneur adjoint. Donc, d wakini i d-wwin ass-akini la presse, ulac quelque chose de spécial qui concerne la JSK di les pages-akini tineggura qui sont prévues. Donc, voilà, d wakini i d-tewwi tɣamsa ass-akini. Voilà, donc, ma tebɣam, tameddit-akini neɣ deg yiḍ-akini, ad d-nawi ɣef wayagi d-newwi dakini, Latrache, le recrutement, ad yili d aneggaru. Nwala la vidéo i d-yexdem, i d-xedmen la vidéo-ines, anda yettawi-d les buts, vraiment yeḥrec, ma dɣa ines, les vidéos-nni, yuɣal d acu les équipes i yelɛeb. Donc, neḍmeɛ ma tewwi-t-id la JSK, ça va être un élément d lɛali. Ad d-nesmekti kan belli, amek i s-qqaren, sin imyuraren, Juma akked Daybac, qqimen dakini, axaṭer cukkten-ten belli yella sɛan aṭṭan n coronavirus. Donc, voilà, c'est ça le problème. Ur neẓri ara tura wanda tessaweḍ taluft. Normalement, la JSK tettcommunique mieux tura par rapport ar zik. Ticki ara yili uɣbel akka, ad d-awin fell-as di les pages Facebook, surtout ixṣimen n la JSK, ixṣimen kif mellal, ttawin-d, temtem, ttaken-d, ttarran-d les réponses, ttekksen iɣeblan i winnat, donc, i yimsebɣiyen-nsen, i les supporters n la JSK. Neḍmeɛ ad d-awin akkit ɣef temsal-akini. Iḍelli tella-d radio n JSK, d acu, c'est des informations déjà i iɛeddan, i t-id-wwin, akka am temsalt n Latrache-akini ur tt-id-uddaren ara, i lweqt-agi, les réseaux sociaux l'information telḥa, plus amyurar akini iṣewwer-d même dinna deg uxxam n la JSK, iṣewwer-d les coupes-nni avec un contrat, kullec. Mais rien d'officiel. Mbeɛd taqsiṭ-nni yeḍran, yiwen umyurar yeṭṭef-d ttṣawer d Ɛibud Crif Mellal, iruḥ yersa la tenue la JSK, yelɛeb, ṣewwren-t-id une vidéo, yetturar daxel n unnar. Donc, voilà. Sslam, c'est une ambulance, c'est une ambulance i iɛeddan. Voilà, donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Tameddit, ma tebɣam, ad d-teqqimem, ad nqeṣṣret ɣef tlufa-yakini. Awen-d-sekneɣ kan Tizi Wezzu. Voilà, Tizi Wezzu, d iṭij, d iṭij, yeḥma lḥal kra. Yeḥma mliḥ complètement, mais yeḥma lḥal, c'est tempéré cwiya, akka tettwalim. Voilà, aql-aɣ i centre-ville, donc, voilà, tiswiɛin imi ara d-sɛeddayent, ad yili, imi ara yili un encombrement neɣ akka, les ambulances ttɛeggiḍent bac ad sent-dégagin abrid, voilà, mbeɛd ça donne, nekkni dagini nwulef-itent. Nwulef ṣṣut les ambulances, il n'y a pas de problème. D acu ticki ara nexdem akka en direct akkagi tura, yezmer lḥal ur d-tsellem ara mliḥ, ay ma tɛedda, ay ma tɛedda tkerrust, les ambulances, ncallah akka ad d-ifk Rebbi ccfa i imuḍan, voilà. Akka ihi, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit akini, ma yella-d kra ad t-id-nawi, bien sûr. Voilà, c'est l'essentiel de l'information n wass-akini i yeɛnan la JSK. Voilà. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.